I iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, I tungoal sakarada kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei ieu, sakarawahula pahn kupwuren Isonahnken kan, wauneki sapwellimar kan, Nahnalek, Nahnkeniei kan. I tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriau Kepina, Speaker en Pohnpei Legislature keisek, Soukohp Lapalap, lapalap keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi koaros. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh e pid The Show Acrobatic All Performance. The Show Acrobatic Troupe de pwihn en perform nan palien Welikek en Paliwar, ahpw manaman oh mwekid teikan me rasehng palien athleticism de kamwadong, patohwan kapwala arail tungoal performance kei ni Tisempe 7 lel 8, 2023, ni Kolonia oh COM FSM China Friendship Gym kan me pato Pohnpei. Duwen me kasansaladahr nan sapwellimatail mehn kapehse kan rahn ekei doula powe, irail performers de sounkahlek oh ahpw manaman 10 me patohwan wia kamwadong pwukat. Oh kamwadong de performance kan me pweida iei me pahn sansal, iangahki kawehwe ong ehuehu performance. Keieu iei Sroa Arts me poahsoanki Koski, Daper, Pahseli, Lisoarop ni ar mwekmwekid ansou tehkis nan pwonopwon de circle en aramas tohtohsang pahmen. Keriau iei Disc Spinning me poahsoanki mwekid en lus, sirak de flex oh pirpir nan wehwe me rasehng mwekid en liparouro. Kesiluh iei Magic Show, me iei ahpw manaman de wia magic, doadoahngki dipwisou kei, me iei sahl, lepin likou, oh mete ape, oh wekidehng ehu soahng. Kapahieu iei Sticky Brick, me poahsoanki koasokoasdahn, dapadap oh koasokoasokdahn block de simen tikitik 10. Kelimau iei Clay Jar Juggling, me iei performance ieu me aramas pahn balancei de kainene dipwisou toutou, doadoahngkihte ah tungoal tepin war, oh pil ni soangen mwomwohte ong ni patehn neh. Keweneu iei Ant Juggling, de koasokoas oh dapadap en pada nan wehwe, me pelianki music de koul me pahrek ieng mwekid pwukat. Patehngete mepwukat iei Face Changing, me iei kamwadong ieu me poahsoanki kidikidlahn oh wekwekidek en mask mwohmw oh pil doadoahngki sansaladahn irail pepehm en loalen aramas emen sang ni ah mwekid kan. Oh Bouncing Balls, me iei mwadong ieu me kin tesi de tehk uwen flexibility oh mwekid mwadang en soun perform ah tungoal peh, me sansal ni mwomwen koasokoasdi oh dapadap en mpweike. Oh keimwsekla, Diabolo, me kapwara mwomwen moving, circular, cross oh flipping rotation, de soangsoangen mwekid oh welikek kei en paliwar, ni ah kin lus, kak, oh mwekmwekid kohwei mwowe oh mwuri ansou me peh koaros kolokol oh dapdaper mehkot. Prokram wet wia doadoahk ieu me organize de kaunopada sang ni kaweid oh utuht en Micronesia China Friendship Association, Shandong Provincial Department of Culture and Tourism, Office of the Foreign Affairs Committee of the CPC, Shandong Provincial Committee, Dezhou Municipal Bureau of Culture and Tourism, Foreign Affairs Office of Dezhou Municipal People's Government, oh Dezhou Acrobatic Troupe. Kahlek de kamwadong kan wiawi rahn riau, nin duwen me kasansaladahr ansou kei samwalahr. Ni Tisempe 7, e wiawi ni Kolonia China Friendship Gym me patohwan Kolonia, a ni Tisempe 8, e uhd wiawi ni COM FSM China Friendship Gym me patoh Palikir. Bible. Irail akan me iang patehng iei me iangahki Ambassador en People's Republic of China ong wehin FSM, His Excellency Wu Wei, Pohnpei State Government Public Affairs Officer Peterico Irons, me wia weliepen Kepina en wehin Pohnpei nan doadoahk wet, Vice Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, the Honorable Makar Mikael, me pil iang sohte wia Vice President en Micronesia China Friendship Association, Deputy Director en Tokyo Municipal Bureau of Culture and Tourism, Mr. Lee Paoko, oh Assistant Secretary en FSM Department of Foreign Affairs, Brandy H. Carr, tohndoadoahk en Chinese Embassy, FSM oh Pohnpei State Government, oh pil iangahki tohn wehi tohto me patohwan poudiahr. Mahsanih artipen performance kan me kapehsadahr nan video me patoh nan VCCH YouTube channel. Iei met audepen sapwellimatail rohng en rahnwet. Komw kupwur kalahngan oh tungoal pousehla wehin rohng wet. Subscribe ong VCCH YouTube channel, follow VCCH Facebook page, oh peipeiong VCCH AM radio 1449, FM radio 88.3, oh pil FSM TC cable TV channel 22, pwe komw iang kak mwahngih de patohwan rohng kapw akan me pahn patohda mwurin met. Kalahngan ong kupwur koaros oh Merry Christmas.